हरि ओम् नमः सर्वेभ्यः। अद्य व्याकरणशास्त्रप्रवेशकक्षायाः सप्तमं दिनम्। अग्रिमं सूत्रं वर्तते आदर्शनं लोपः इति। अत्र एतत् सूत्रं प्रथम अध्यायस्य प्रथमपादे षष्टितमं सूत्रम् इदम्। अत्र पदच्छेदः भवति, आदर्शनं लोपः इति पदद्वयं भवति। एतदपि संज्ञासूत्रं भवति। अत्र का संज्ञा भवति? लोप इति संज्ञा अत्र निर्दिश्यते। पुनः तस्य अर्थः कः? आदर्शनम् इति तस्य अर्थः। अतः अनुवृत्तिः अत्र कापि अनुवृत्तिः नास्ति। देयर इस् नथिंग वी ब्रिंग फ्रॉम द प्रीवियस सूत्रम। सो आदर्शनं लोपः itself is enough to get the meaning of आदर्शनं लोप. So there is no अनुवृत्ति here. अत्र पदार्थः आदर्शनं नाम अनुच्चारणत्वं यस्य उच्चारणं न भवति तद् आदर्शनम् इति उच्यते। अत्र उच्चारणं नास्ति इति चेत् तत्र लेखनमपि तत्र न भवति इति अर्थः। अत्र लोपः इति संज्ञा भवति। अत्र एकं स्मर्तव्यं, संज्ञासूत्रेषु अत्र का संज्ञा भवति, अत्र कः संज्ञी भवति इति ज्ञातव्यम्। अत्र लोपः इति संज्ञा, आदर्शनम् इति संज्ञी। अत्र आदर्शनम् इत्युक्ते the Adarshanam is called as Lopa. So Lopa is the name and Adarshanam is name given to it. So Adarshanam is Sangi and the Lopaha is Sanya. So Adarshanam nama Anucharnatvam. Idyate Ucharna Shunyatvam eva Adarshanam. So Yasya Ucharnam na bhavati Tasya Lopaha iti namna Tasya Vyavaharaha bhavati. Atra ekam smartavyam. So we actually use the lopa word in the laukika prayogas like which is down or not there or those meanings we use basically. We use lopa in many ways in the laukika prayoga. Atra lopaha itukte adarshanam lopaha. Atra lagu siddhanta kaumudyam vyakya vartate prasaktasya adarshanam lopasanyam syat. Atra prasaktasya iti kim iti chet सूत्रात् प्राप्तोच्चारणस्य इति अर्थः। सूत्रात् प्राप्तोच्चारणस्य आदर्शनम् इति चेत्, so you cannot say something which is not there as a lopa. So it's very important. For example, ayuvun sutram if you take, there is no kakara, so you cannot say kakara is lopa there. You are getting it right? So one which is there already and that gets deleted later, only then it is called as lopa. Okay, you cannot say that lep pratyaya, you cannot take lep pratyaya and say there is a kakara it or kakara se lopaha tatra vartate or pakarana shakara se lopaha tatra vartate tata vaktum na shaknumaha. Tatra lep pratyaye lakaraha purvam asit saha lakaraha agre na bhavati tasya eva vyavaharaha lopaha iti uchyate. Atra मूले kakaraha nasti अतः ककारः लेप् प्रत्यये लोपः इति वक्तुं न शक्नुमः. So this we many times wherever we see something is missing we directly use the word lopa. So that's not the right way. One which is there and it is removed later because of lopa sanya, only they are actually called as lopa. Okay, in the sutra of ayivun we cannot say that there is a kakara lopa, there is a nakara lopa, there is a chakara lopa, there is a shakara lopa, there is a hakara lopa. We cannot say that way because they are not present, so we cannot use the word lopa there. We can say ayun ityatra nakarasya lopaha bhavati because nakara was already there, we are removing it. Okay, adarshanam ityukte one which is not pronounced or one which is not uttered is adarshanam. So that means ayun ityatra kakarasya uchcharanam na bhavati ityatra kakarasya lopaha tatra bhavati iti vaktum na shaknumaha. So this is very important. Prasaktasya eva adarshanam bhavati. Tasya tadrusha adarshanasya eva lopaha iti sanya bhavati iti jnatavyam. So this is one thing. And idanim अत्र किमर्थम् आदर्शनम् इति उच्चारितम् इति चेत् तत्र दर्शनम् इति चेत् तत्र दर्शनं नो चेत् दृश् इति धातुः, दृश् धातोः अपरः अपि अर्थः भवति ज्ञानम् इति। अत्र आदर्शनं नाम अज्ञानं, यत्र कस्यचित् ज्ञानं न भवति तस्य लोपः इति अर्थः। तर्हि किमर्थम् अत्र ज्ञानम् इति चेत् तत्र कथम् अनुच्चारणत्वं भवति चेत् अत्र अस्मिन् शब्दशास्त्रे
कथं ज्ञानं भवति? श्रवणेन ज्ञानं भवति. इदानीं ल्यप् इत्यत्र अन्ते प्रकृत्य इत्यत्र यकारः एव श्रूयते. अतः यकारः अकारः द्वयोः एव ज्ञानं भवति. लकारस्य ज्ञानं श्रोतॄणां न भवति. अकारस्य ज्ञानं श्रोतॄणां न भवति. अतः ज्ञानं न भवति इत्युक्ते तस्य श्रवणं न भवति. श्रवणं न भवति इति चेत् तस्य उच्चारणमपि न भवति. अवगम्यते इति मन्ये. आदर्शनम् इत्युक्ते अज्ञानं. ज्ञानम् इति चेत् अत्र श्रवणमेव ज्ञानं. शब्दशास्त्रे श्रवणं ज्ञानं चेत् श्रवणस्य आधारः कः? तस्य उच्चारणमेव तत्र आधारः भवति. अतः उच्चारणमपि न भवति. अतः आदर्शनम् इत्युक्ते अनुच्चारणत्वम् इति लभ्यते तस्य अर्थः. सो अनुच्चारणत्वम् इत्युक्ते कस्य अनुच्चारणत्वं? प्रसक्तस्य अनुच्चारणत्वमेव आदर्शनं. तादृशस्य आदर्शनस्य लोपः इति संज्ञा भवति इति अर्थः अत्र. So we will also cover another sutra, that's again a simpler sutra. Then we will go for the Q&A. So aparam sutram vartate tasya lopaha. Atra padachedah tasya iti ekam padam, lopaha iti aparam padam. Atra tasya iti षष्ठी ekavachana रूपम. अनन्तरं लोपः इति प्रथमा एकवचन रूपम्. पुनः अत्र अनुवृत्तिः भवति. उपदेशे अजुननासिकः इत् इत्यतः इत् इत्यस्य अनुवृत्तिः तत्र भवति. तत्र हलन्त्यम् इत्यत्र पदद्वयस्य अनुवृत्तिः आसीत्. तत्र उपदेशे इत्यस्यपि अनुवृत्तिः तत्र आसीत्. परन्तु अत्र एकस्य एव इत् इत्यस्य एव अनुवृत्तिः अत्र भवति. एतत् सूत्रं विधिसूत्रं भवति. किमर्थं? पूर्वम् इत् इति संज्ञा विहिता आसीत्. तादृशस्य इत् संज्ञकवर्णस्य लोपकरणम् अनेन सूत्रेण भवति. अतः लोपकरणं क्रियते. अत्र किञ्चित् कार्यं तत्र उच्यते. अत्र बिकास् आफ् दिस् द पर्टिक्युलर् लेटर् गेट्स् एलैडर्. ओके, सो देर् इस् सम् व्याकरणकार्यं टेक्स् प्लेस्. अतः एतद् विधिसूत्रम् इति उच्यते. पुनः अनुवृत्तिसहितं पूर्णसूत्रं कथं भवति चेत् तस्य इतः लोपः. तस्य इति सूत्रे वर्तते, लोपः इति सूत्रे वर्तते. इत् इति अनुवर्तनम् इत्यस्य अनुवर्तनं तत्र भवति. परन्तु अनुवर्तनसमये विभक्तिपरिणामः तत्र भवति. इत् इति प्रथमा एकवचनरूपं तत्र. परन्तु अत्र इतः इति षष्ठी एकवचनरूपम्. उदाहरणम् एकं स्वीकुर्मः. सः रामः, तस्य पुस्तकम् इति वाक्यद्वयं स्वीकुर्मः. सः रामः, he is Rama. Second sentence, तस्य पुस्तकं, this is his book. So तस्य पुस्तकं, तस्य इत्यस्य कः अर्थः? रामस्य इति अर्थः. So we are just taking a Rama word from the previous sentence and we are adding it here and making a complete sentence like तस्य रामस्य इदं पुस्तकम् इति ज्ञायते. So why do we change Ramaha from Prathama to Sashti? To make the current sentence meaningful, we need to make it as a Shashti and make it as a Visheshanam to Tasya. The same way, Upadeshe Ajanunasika iti tatra Prathama, Tasya lopaha, Kasya lopaha, Itaha lopaha. Itaha nama, Itaha is a Sashti ekvachana form. So this is where you need to know all the Halanta Shabda Rupas. So Itaha is a Shashti ekvachana Rupa. Tasya itaha lopaha bhavati. The ita it sangyas which were defined earlier like halantyam sutram, that it sanya will get lopa. So what is lopa? Adarshanam. So finally it gets anucharnatvam. That means it will never be pronounced. That's what it actually means. So padarthaha itaha vibhakti parinamena anuvrittihi bhavati. Itaha iti. Punaha atra itaha is not something like itaha tataha, that itaha is not here. And tasya itaha visheshanam and lopaha syat. Atra lopaha itukte adarshanam. This is what is clear, right? So now udaharanam ayivun ityatra halantyam iti sutrene nakarasya it sanya bhavati. Tasya lopaha iti vidhi sutrene नकारस्य लोपः भवति. इत्युक्ते आदर्शनम् अनुच्चारणं भवति. अतः आयु इत्येव तिष्ठति. पुनः
अट् इति आगमः तत्र टकारः अलन्त्यम् इत्यनेन इत् संज्ञा भवति पुनः तस्य टकारस्य तस्य लोपः इत्यनेन सूत्रेण तत्र लोपः भवति अतः आ इत्येव अवशिष्यते पुनः नी इति धातुः तत्र ञकारः अलन्त्यम् इति सूत्रेण ञकारः इत्संज्ञकः भवति पुनः नी इत्येव तत्र अवशिष्यते यतः तस्य लोपः इत्यनेन ञकारस्य लोपः तत्र भवति सो इदानीं माहेश्वरसूत्राणि स्वीकुर्मः चेत् तत्र सोपानद्वयं प्रथमं सोपानम् इत्संज्ञकवर्णानां ज्ञानम् इति प्रथमं सोपानम् इत्संज्ञाकरणम् अतः हलन्त्यम् इति सूत्रेण सर्वे अन्तिम वर्णाः इत्युक्ते सर्वे अन्त्याः वर्णाः अत्र इत्संज्ञकाः भवन्ति अत्र नकारः ककारः ङकारः चकारः इत्यादि द्वितीयं सोपानं तस्य लोपः इत्यनेन तेषां सर्वेषामपि अनुच्चारणत्वम् अदर्शनं भवति अतः इदानीं केवलवर्णाः एव अवशिष्यन्ते आ इ उ ऋ लृ ए ओ ऐ औ हायवर ल ञमङणन जभ गडद जबगडद खप चटथा चटत कप सशस ह एवम् अन्ते विद्यमानानां वर्णानां लोपः अत्र भवति So any questions so far? I think we'll stop here. We'll take the next section in the next class. तस्य लोपः इति स्थाने इतः लोपः इति किं पाणिनिना न उक्तः महोदय कारणं तत्र कारणं किम् अस्ति न जानामि प्रायशः तत्तु तस्य शैली स्यात् so maybe he wants to give it same same meaning but maybe we shouldn't get confused with what is itah because it is in the context of the okay if you take the seven sutras and tasya lopa they are all together okay so saha ramah and tasya pustakam will not say saha ramah ramasya pustakam so instead of that maybe we just use that kind of style here हरि ओम महोदय अत्र प्रसक्तस्य अर्थः पूर्वम् आसीत् इदानीं नास्ति इति वा पूर्वम् अस्ति तत्र पूर्वमेव अस्ति इति अर्थः तादृशस्य एव लोपः भवति so for the lopah to happen something should be there so atah eva prasakt okay mahoday so in general I have seen few people they use lopa as a replacement for something missing for example ayun sutre kakara is not there so we cannot say lopa term for kakara there that's what it's we have to clear okay mahoday astu महोदय उपदेशे अजनुनासिकः इति प्रथमं सूत्रं तदनन्तरं हलन्त्यम् इति आगच्छति न वा आम् हलन्त्यं च इति अवगमनीयं वा तत्तु पृथक् सूत्रेणेव स्वीकरणीयं हलन्त्यं हित् भवति तथा स्वीकरणीयं च इति न अध्याह्रियते नमः Actually, I have two questions. अत्र तस्येतो लोपः स्यात् नादयो नाद्यर्थाः इति अस्ति खलु नाद्ययो नाद्यर्थाः अर्थाः No, don't read the mola at this time. I'm going to read the mola completely after we finish our lectures. Okay, don't get into the mola at this point. Just understand the concept and we will take the same word file we'll take and we'll read each word here and we'll understand what they mean. Yeah, that completes the complete. Pradi upasargah are not one and the same, right? No, Pradi is one name and the upasarga is another name for Ang. Not for all upasargas are Pradi. All are Pradis actually. Because all the upasargas start with pra, right? So everyone is actually called as Pradi.
But Pradi is not always equivalent to Upasarga. No, it's a two different When names. it is applied Yeah, to Dhatu only, it is Upasarga. correct. If it is applied to something else, it is only Pradi. Pradi, right? yes. Mahodaya, here we are doing two steps, right? One is identifying the halantas and we are applying the Tatya Lopaha Sutram. So, after identifying, in the second step, there are any other sutrams will come or only this Tasya Lopa? This is the only sutra. For identifying, we have 7 sutrams, but once we identify, we have only one sutram, Tasya Lopaha, to remove all of them. Okay. Yeah. And one question, like the Gam Dhatu, Lyap Rupam will become like Agatya, right? In that we applied this Itta Sutram and it became Agatya. So before so the L and Up are removed. So Yes. before applying this rule, is there any form which will have that words sir? Like L and Up? No, it will never be there in that final form. No word. Actually, because these are all actually Kalpanikam. So they are all imagined by Panini and it's not there in the actual language. So that's why Panini writes another sutram to remove all of them. So they should not be used in the Prayogas. Then, like, what is the meaning of that il and up? What is the significance of that meaning? Yeah, here the example which you give, Agatya. So there only Yakara comes, Lakara will not come and Pakara will not come. But why he had it Pakara? Because Agatya, if you see, there is A is Upasarga, Ga, Gam Dhatoho Ga, and Ya is again Pratyaya. But there is in the middle there is a Takara, right? Agatya, there is a Takara. The Takara comes because of that Pakara. Yes. The Lep Pratyaya as a Pakara, which is It, because that is a Pakara is It in the Pratyaya, the Takara is added for Agatya. If the Pakara is not there in the Mola Pratyaya, like it's just a Lya, if it's a Lya is a Pratyaya, then Pragaya is the form would have been. Okay. Mm-hmm. So there is some actions, some Vyakarna actions happen because of those It Sanyaka Varnas. Bit confusing, but like I don't understand why it is there in first place. No. Lep, if you take Is there any other transformation? No. There is no direct usage of that in the Prayogas. The Lep Pakara will never be used in the final form. But why Pakara is added? That is to add the Takara in the end. For example, let's take example of Tuman Pratyaya and Twa Pratyaya forms. Can you give for Lik Dhatu? Dantu. No, Lik. Likitu. Likitwa, Lekitum. Right? Twa form will be Likitwa and Tumun form will be Lekitum. Correct? Yeah. So, why one place there is a Lik and one place it's a Le? Why there is a Ikara and why there is a Yakara in other form? That's because there is a Kakara in the Pratyaya. So, in the Lekitum, the Tumun Pratyaya doesn't have Kakara. So, it automatically gets Guna. So, it becomes Lekitum. But if you take Twa Pratyaya, there is a Kakara, which is its Sanya. So, because of that, it doesn't get Guna, it just stays as Lik, as a Purva Rupa. So, Likitum is a form for Tumun. Twa, Likitwa is a Twa form, there is a Kakara, so it doesn't get transformed to Le. And similarly, Tumun Pratyaya doesn't have Kakara, so it becomes Lekitum. So, that's why we have that Kakara. So, same way, every It Sanya Varnas will have some Vyakarna Karyams. So I can understand like these are some imaginary words. Correct. To construct So, imaginary markers to say whether particular action take place or not. Yeah, Astu. नमस्कारः महोदय। Namaskara. एतानि संज्ञासूत्राणि पठनं कर्तुम् अथवा पारायणं कर्तुं किमपि उपायम् अस्ति वा?
उपायः कोऽपि नास्ति, साक्षात् स्वीकृत्य प्रतिदिनं पठनीयमेव, तावदेव. So maybe you can start with we have 14 sutrams for the first prakaranam and Maheshwara sutrams. You start reading it every day till we finish this prakaranam and you will get it automatically. So this is a good idea. I think most of you, those who are really interested and keen on continuing it further, start with mucking up all the 14 Maheshwara sutrams plus 14 first prakarana sutrams. You can start mucking up now and then we'll start with other sutrams. अस्तु महोदय, प्रादिविषये दृष्टान्तं वक्तुं शक्नोति वा? प्रादि उपसर्गविषये भवान् प्रदर्शितवान् प्रादिविषये. आम् आम्, तदेव उपसर्गाः एव प्रादि इत्यपि तेषां व्यवहारः अस्ति. किमर्थं तत्र प्रा इत्यादि अतः प्रा इति प्रथमं वर्तते इति कारणेन प्रत्येकम् उपसर्गः अपि प्राधिः इति उच्यते. सो उपसर्गः इति आङ् इति स्वीकुर्मः चेत् तस्य नाम द्वयं भवति. उपसर्गः इति एकं नाम, प्रादिः इति अपरं नाम. कुत्र उपसर्गनामप्रयोगः भवति चेत् तत्र यत्र क्रियायोगः भवति, यत्र क्रियया सह प्रादिनां प्रयोगः भवति तदानीम् उपसर्गः इति तेषां व्यवहारः. तदेव यत्र क्रियां विना यत्र भवति, उदाहरणं समस्तपदेषु यत्र भवति तत्र प्रादिः इत्येव उच्यते. तत्र उपसर्गः अस्ति इति न वक्तव्यम्. उदाहरणम् उपनेत्रं, नो चेत् हिमालयं, तत्र आ इति उपसर्गः इति न वक्तव्यं. तत्र आ इति प्रादिः. तथैव आगच्छति इत्यत्र प्रादिः नास्ति, अत्र उपसर्गः. धन्यवादः. It's a simple question. When we write Padacheda, then we make a bracket which is a circle, like a bracket shape is different. It's like a half circle. Mm-hmm. Whereas in Anuvrutti, we are using that angle bracket. Is there a reason to identify two difference? No. Actually, these are all just notations given by me. But wherever I use this square bracket, it is a sutra sankhya. So, Upadesha Ajanunasika is a sutram, and first chapter and the third pada and second sutram. That's sutra sankhya is given in this square brackets, and vibhakti vachanam is given in the circular brackets. Okay, now I understand. Okay. So that is a difference. Yeah. Okay, dhanyavad. Astu. Sir, today we covered only Halantyam one sutram and out of 7. Remaining 6 are we going to cover next class to identify? No, we have out of 7 we have only 2 sutrams covered in the section that we are taken in the Laghu Siddhanta Kaumudi. That is in the first 4 chapters. We have only 2 sutrams of Itsanya, and the remaining 5 sutrams are covered in the later prakaranas of Laghu Siddhanta Kaumudi. Anyway, we are not going to study other 5. We are going to study only 2. Maybe I can give very high level what they actually mean. I can talk about it, but we are not going to study in detail. Because we are in anxiety mood, to identify all the its in Upadesha. That is the reason I'm asking, like remaining all 7 covered, then it's prakarana total completed, that is the reason I'm asking this question. Yeah, total completes, but the problem is all the its and then remaining. Yeah, correct. Maybe I can give a short introduction about other 5 sutrams as well. Maybe we'll take up in the middle of Ach Prakaranam. That time we'll take it up. Because the reason is, if you want to understand the Upadesha Ajanunasika, I cannot take up that sutram now, because Anunasika Shabda has its own base to understand what is Anunasika, and there are again few sutrams we have to know to understand what is Ajanunasika. So we cannot directly get into there. That's why it's parked for now. So Adhyatana Sankshepaha. So it's Sanya Namaka. Punaha Katham Tatra Karyam Bhavati. Sopana Dvayam Bhavati. Pratama Sopane it's Sanya Jnanam iti Pratamam Sopanam. It's Sanya Karanam. Lopakaranam iti Dvitiyam Sopanam Bhavati. Atra Halantyam iti Pratamam Sutram Prishtavantaha. Tat etattu it's Sanya Vidhayakam Sutram Bhavati. उपदेशे विद्यमानस्य अन्त्य हल् वर्णस्य लोपः इत् संज्ञा भवति अनेन सूत्रेण.
अदर्शनं लोपः इति संज्ञासूत्रं तत्र लोप इति संज्ञा विधानं तत्र भवति अदर्शनं लोपः भवति इति ज्ञातम् अदर्शनं नाम अनुच्चारणत्वम् इति लोपः पुनः तस्य लोपः इति विधिसूत्रं भवति अत्र इत् तस्य नाम इत् इत्यस्य विशेषणं भवति तस्य इतः लोपः यत्र अलन्त्यम् इत्यनेन या इत् संज्ञा विहिता तस्याः लोपः अत्र भवति इति अत्र तस्य लोपः इति अस्तु धन्यवादः वयम् अग्रिमकक्षायां मिलिष्यामः